Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op Plattdüütsch. Ja, so. Dat is foort so wiet, de eerste Hänger is foort vull. Un denn wüllt wi mal kieken, wo de Affohrer de woll losworrn deit. Ik bün ja al gespannt wie en Flitzebogen. Na, egentlich sull he de jetzt affohren. Oder will he noch nich? Ik harr ja egentlich sett af 90 %. Jo, he will weg. Ik will mit, ik will mit, ik will mit. Wachte, wachte, wachte. Dat will ik sehn. Dat is dat eerste Mal, dat ik mit disse Courseplay-Version arbeiden do. Un nu will ik doch mal weten, wie de sük so maken deit. Bün ik ja mal gespannt. Oh, de Sünnenbloom bleiht. Hebbt de vörhen al mal bleiht? Weet ik gor nich mehr. Oh, wenn he hier an Fohren is, denn kann ik ja noch irgendwat opschrieven hier, bevör ik dat hier vergeet, ne? Na, ja. So. Ja, dat lett ja ganz goot. Op de Koort heet dat Gomez un hier is dat Getreide Werner. Villicht heet de ja so mit Spitznamen. 13.000 hebbt de verkregen. Na ja. Ja, ik glööv, den Weg torüch finnt he ok alleen. Hallo? Ach so. Mutt even umschalten. So. Dat löppt ja ganz goot. Wo lett de Döschkanne vun binnen? Ah. Nett so as fröher ok, wa? Jo. Aver ik bün ja immer noch von övertüügt, dat dat hier naher Probleme gifft. Ik glööv nämlich nich, dat he de Feldkanten kennen deit un dat he dor fein ümto fohren deit. Aver villicht kann ik hum ja en beten uttrecken mit Affohrer ropen un Affohrer wegschicken, dat ik hum dor irgendwie ümto lotsen kann üm de Ecken. Mööt wi denn mal kieken. So, foort weer ropen. Kann de foort weer oftanken. Denn heff ik hum nämlich ja mal achtern. Oh, ik mutt mal wat drinken. Ik krieg en Kratz in den Hals. Wenn dat jetzt en beten glucksen deit, denn bün ik dat, nich de Drescher. Jo. Ja, dat Affohren, dat hett ja goot lopen. Hopentlich sekert he de denn ok, wenn ik dat Spööl beenden do. Ik heff ja nu al mehr höört, dat Courseplay dat nich sekert hett. Un denn hebbt se nee startet un denn weren de ganzen ingefrorenen Strecken weren weg. Un dat weer ja nich so moi. Stopp. Na, of dat jetzt so goot weer? So. Mutt oppassen, dat ik nich rückwärts rinbrumm hier. Steiht hier leep wat blööd. Oh. Vörbildlich. Ach ja. So, denn kumm ik nämlich jetzt hier foort in de, op dit Enn hier, weetst du, denn bruuk ik nich mehr üm de Eck. So, nu kumm ik hier achtern. Oh, dat warrt jetzt all körte Bahn. Ja, egal, kriegt wi hen. Ja, leve Lüüd, un wenn ji nu weer fraagt, wat ik as nächstes maak, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat, bit denn, winke.